Hola a todos, soy Numas y bienvenidos a un nuevo día dibujando Pokémon. Hoy toca el día número 109. Koffing. Estos dibujos os hago en directo, así que sígueme en Twitch. Koffing es una pedazo de pelota que expulsa humo. Bueno, más que humo, expulsa como gases tóxicos y en teoría se basa en la contaminación de las ciudades, La contaminación en general. En el pecho, si es que se le puede llamar pecho, tiene una calavera, que es prácticamente una referencia al veneno, que en teoría se representa como una calavera porque si te tomas veneno o algo, te mueres. Su nombre es curioso, porque en teoría viene de cough, del inglés de toser. Así que haría este dibujo. Espero que te haya gustado este vídeo, dale like y nos vemos en el siguiente vídeo. Chao.